pensez pas si mon zèle indiscret de votre solitude interrompt le secret. Tandis qu'autour de moi, votre cour assemblée, retentit les bienfaits dont vous m'avez comblé, est-il juste, Seigneur, que seul en ce moment, je demeure sans voix et sans ressentiment? Mais, Seigneur, car je sais que cet ami sincère du secret de nos cœurs connaît tout le mystère, votre deuil est fini, rien n'arrête vos pas. Vous êtes seul enfin, et ne me cherchez pas. J'entends que vous m'offrez un nouveau diadème, et ne puis cependant vous entendre vous-même. Hélas, plus de repos, Seigneur, et moins d'éclat. Votre amour ne peut-il paraître qu'au Sénat? Ah, Titus, car enfin l'amour fut la contrainte de tous ces noms que suit le respect et la crainte. De quel soin votre amour va-t-il s'importuner? N'a-t-il que des états qu'il me puisse donner? Depuis quand croyez-vous que ma grandeur me touche? Un soupir, un regard, un mot de votre bouche. Voilà l'ambition d'un cœur comme le mien. Voyez-moi plus souvent et ne me donnez rien. Tous vos moments sont-ils dévoués à l'empire? Ce cœur, après 8 jours, n'a-t-il rien à me dire? Qu'un mot va rassurer mes timides esprits. Mais parlez de moi quand je vous ai surpris. Dans vos secrets discours, étais-je intéressée, Seigneur? Étais-je au moins présente à la pensée? N'en doutez point, madame, et j'atteste les dieux que toujours Bérénice est présente à mes yeux. L'absence, ni le temps, je vous le jure encore, ne vous peuvent rallier ce cœur qui vous adore. Pourquoi? Vous me jurez une éternelle ardeur, et me la jurez avec cette froideur? Pourquoi même du ciel attester la puissance? Faut-il par des serments vaincre ma défiance? Mon cœur ne prétend point, Seigneur, vous démentir, et je vous en croirai sur un simple soupir. Madame, Et quoi? Sans me répondre, vous détournez les yeux, semblez vous confondre. Ne m'offrirez-vous plus qu'un visage interdit? Toujours l'amour d'un père occupe votre esprit. Rien ne peut-il charmer l'ennui qui vous dévore? plutôt ciel que mon père, hélas, vécut encore, que je vivais heureux. Seigneur, tous ces regrets de votre piété sont de justes effets. Mais vos pleurs ont assez honoré sa mémoire. Vous devez d'autres soins à Rome, à votre gloire. De mon propre intérêt, je n'ose vous parler. Bérénice, autrefois, pouvait vous consoler. Avec plus de plaisir, vous m'avez écouté. Combien de malheurs pour vous persécuter, vous ai-je pour un mot sacrifié mes pleurs? Vous regrettez un père, hélas, faible douleur. Et moi, ce souvenir me fait frémir encore. On voulait m'arracher de tout ce que j'adore. Moi dont vous connaissez le trouble et le tourment quand vous ne me quittez que pour quelques moments. Moi qui mourrai le jour qu'on voudrait m'interdire de vous. Madame, hélas, que me venez-vous dire? Quel temps choisissez-vous? Ah, de grâce, arrêtez. C'est trop pour un ingrat prodiguer vos bontés. Pour un ingrat, Seigneur? Et le pouvez-vous être? Ainsi mes bontés vous fatiguent peut-être. Non, madame, jamais. Puisqu'il faut vous parler. Mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler. Mais... Achevez! Hélas! Parlez! Rome! L'Empire! Eh bien! Sortons pour là, je ne lui puis rien dire. Me quitter si tôt et ne me dire rien? Chère Bérénice, hélas, quel funeste entretien! Qu'ai-je fait? Que veut-il? Et que dit ce silence? Comme vous, je me perds d'autant plus que j'y pense, mais... Ne sais
n'offre-t-il rien à votre souvenir qui, contre vous, madame? Je le préviens, voyez, examinez. Hélas, tu peux m'en croire. Plus je veux du passé rappeler la mémoire, du jour que je le vis jusqu'à ce triste jour, plus je vois qu'on me peut reprocher trop d'amour. Mais tu nous en connais. Il ne faut rien me taire. Parle. N'ai-je rien dit qui lui puisse déplaire? Que sais-je? J'ai peut-être avec trop de chaleur abaissé ses tourments ou blâmé sa douleur. Il craint peut-être. Il craint d'épouser une reine. Hélas, s'il était vrai. Mais non. Il a 100 fois rassuré mon amour contre l'or du Gaulois. 100 fois. Ah, qu'il m'explique un silence si rude. Je ne respire pas dans cette incertitude. Ah, je vivrai, Félix. Je ferai penser qu'il me néglige, bien que j'ai pu l'offenser. Retournons sur ses pas. Mais quand je l'examine, je crois de ce désordre d'entrevoir l'origine. Félix, il est là sur tout ce qui s'est passé. L'amour d'Antiochus l'a peut-être offensé. Il attend, m'a-t-on dit, le roi de Comagène. Nous cherchons point ailleurs le sujet de ma peine. Sans doute, ce chagrin qui vient de m'alarmer n'est qu'un léger soupçon facile à désarmer. Titus, ah, plût au ciel que sans vanter ta gloire, un rival plus puissant voulut tenter ma foi et puis mettre à mes pieds plus d'empire que toi. De sceptre sans nombre il put payer ma flamme, que ton amour n'eut rien à donner que ton âme. C'est alors, cher Titus, qu'aimer victorieux, je dirais de quel prix ton cœur est amusé. Dieu. Allons, Félix, un mot pourra le satisfaire. Rassurons-nous, mon cœur, je puis encore lui plaire. Je me comptais trop tôt en l'amour. Si Titus est jaloux, Titus est amoureux.